kadok ka vepanda Karbi Rap Star Season 5 ahin pen kardom ng paziriglo nili deposit rap president ron General Secretary Karbi Rap Star team kadok ka vepanda putat ingdeng phokep sartalin katalon Karbi risonim sorong aje kardom ng paziriglo kardom Karbi ang long pen lun heloy aning kahang abang pubang pia tumapami si Berta kami non Karbi Youth Festival 2024 kepadoji long golden Jubilee yahud Karbi Rap Star Season 5 sa tami padupon po labang so Karbi Rap Star Season 5 kepadupon along RD na pidun powered by Arni kemi production la sa lang leto may YouTube channel sa menang leto humrik thala pena video sa tami lang doning ta lasinon iritum kachepate ji arona tang bang le lang pontri lu na kicheng si kachepate arona tang la hello lun jirthom nang letum chisik nangpo lun jirthom Methang chetog bang Kelun tang alun bang longle nang letum Methang kachebonda alun heloi si nang letum chepate long pu jirthom lapen music bang ke nang letum Methang si chevan nangji lapen ke alun ketok je bang ke Karbi penjoji akaprek lamthe pangvui longle English Hindi pangvui longle lo aluna lyrics hot bang ke lapen ke intro kachepachning deng lahai long bang ke English tami pangvui long hai it's me pustami ya ya lahai bang ke pangvui me hai labang jok lo setame lyrics hot bang ke Karbi pansai de nangji bos ta kahen no lam bang ke pangvui pon longle lapen ke akhei bang ke kaprek akhei tum tarang chepate do long Karbi pan kali ta long setame kaprek akhei tum setame Karbi alam besil lunang po lun heloi lunang po kapachini bang lahan lo kaprek akhei tum talong lo setame Karbi panchaji lahan lo lapan ke kachepate ji arni aphai bang ke nile tum nang than pon ige lang setame la Karbi Youth Festival 12 arkoi niphai krehini arkoi lapan niphai kreser kemasi padoji bosi Karbi risonim sorong aje lasi labang so Arni long si dodon po 12 January to 19 lasong bong sidopo seta kolaso Arni bangtong ile to mapan apor nang pijine seta Karbi Youth Festival long si dodon po lasin kadogo vetaning cepa binang nelo nang lutom charli pamenot lalo lapen ke labang so lun chepate aphan bang emen kachethap nai bang ke akejuno kali inu long pharo phosien lapen ke bahini pustame pharo pholo lapen ka group pustame pharo pholo lasi pachinido lapen ke labang so a form ka fill up je bang ke online betado description long alink pido la dak click ino ber ino nang le toming ke online bas nang le tom submit long po halloween submit pini panta nang le tom form bang submit melo lapen ke photo ta hadang nang chipi do nai Methang mohor selfie ta chop kasi click tang na chop lahan lo lapen ke payment bang nang le tom online pen hala dak dolo hala dak payment PC la payment successful lo pulotang le chun pamilo pulotang te screenshot bang ke hala kipitang WhatsApp number lo sedang lunang po 8134850282 la dak sinang pi ignang po ano tang te nile tom la form nang le tom ki submit kado ka veta nile tom nang along nang le vek po mathanang nilo halo la pen form submission emen ke tab last date kepadusi ni bang ke kepajuji bang ke 11 ni phai crazy arkoi chiklo 11 January la pandalo tangte audition kolosor ni tong doji ni putek tema ti dis tame festival ke dupu potsi 11 ansi ington ponikolo la sinang le tum kado ka veta pini pancheng pon melo lasi kado ka ve chepate ji abang pu bang phi atum doan phastame lele tom Karbi Rap Star team ahin pen Jubilee pajir dolo lapen ke kado ka ve banta ingdeng phokep sartalin katalon Karbi risonim sorong aje akardom same nang pajir reglo kardom neli deposit rap president ahin banta kardom